Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Kongressindeki oturımlar, Qırımda körgenimiz Rusiyeniñ öz areketlerinden ola bilecek nasıldır bir aqibetlerden qaçmaq niyetini isbatlay. Bu üç belgisiz yeşil adamçıqlarnıñ celp etilmesi, Ukrainanıñ bölünmesine yönelgen malümat edi. Rusiye Qırımnı Ukrainağa qaytarmadı ve bu kibi niyeti olmağanı aqta dünyağa defalarca aytqan edi. Eminim, olarnıñ noqtaiy nazarına köre bu esas milliy menfaattır, yani Ukraina Rusiye devletiniñ bivasta merkezden uzaq bir yeridir ve Kremlniñ daa da miqyaslı maqsadınıñ qısımlarından biri Ukrainanıñ özüni belgilevine tesir etmesidir. Qırımda körgenimiz Rusiyeniñ öz areketlerinden ola bilecek nasıldır bir aqbetlerinden qaçmaq niyeti isbatlay. Bu iç belgisiz yeşil adamçıqlarınıñ celp etilmesi, Ukrainanıñ bölünmesine yönelgen malümat edi. Rusiye Qırımnı Ukrainağa qaytarmadı ve bu kibi niyeti olmağanı aqta dünyağa defalarca aytqan edi. Eminim, olarnıñ noqtaiy nazarına köre, bu esas milliy menfaattır. Yani Ukraina Rusiye devletiniñ bivasta merkezden uzaq bir yeridir. Ve Kremlniñ daa da miqyaslı maqsadınıñ qısımlarından biri, Ukrainanıñ özüne belgilevine tesir etmesidir.